Хӕххон адӕмты традицион ӕмӕ аивадон культурӕйы проблемӕтӕ ахӕм наукон-практикон форум ацӕудзӕн дыууын фыццӕгӕмӕй дыууын ӕхсӕзӕм июльмӕ Цӕгат Ирыстоны. Снысан ӕй кодтой ирон композиторты скъолайы бындурӕвӕрӕг, дирижер Галаты Барисы райгуырӕн боныл 130 азы кӕй ӕххӕст кӕны, уый номыл. Конференцийы амидингӕнджытӕ сты Уӕрӕсейы Федерацийы культурӕйы министрады аивӕдты историйы институт ӕмӕ Аслан Гирей Галатийы номыл культурӕйы фонд. Уыимӕ ма нӕ республикӕйы хицауад дӕр. Форумы фӕлгӕтты сараздзысты алыхуызон цымыдисаг дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ, быдыр экспедицитӕ ӕмӕ национ музыкӕйы концерттӕ. Ахӕм стыр мадзалмӕ уазджытӕ ӕрбамбырд уыдзысты дунейы алы къуымтӕй Украинӕйӕ, Казахстанӕй, Турцийӕ, Германийӕ, Австрийӕ ӕмӕ ӕндӕр бӕстӕтӕй. Цавӕр ахадындзинад ис форумӕн, уый тыххӕй нын радзурдзӕн йӕ амидингӕнджытӕй иу. Абон у нӕ студийы уазӕг Аслан Гирей Галатийы номыл культурӕйы фонды разамонӕг Гӕбӕраты Андрей. Дӕ изӕр хорз, Андрей. Изӕртӕ хорз. Аслан Гирей Галатимӕ Галаты Барис куыдӕй бамбӕрстон, афтӕ у иу адӕймаг. Ой, иу адӕймаг. Уый у йӕ фӕсномыг. Уыдтӕн гыццылӕй афтӕ хуыдтой, ӕмӕ стӕй йӕ номыл афтӕ баззади, фӕлӕ уыдтӕн документтӕ куы арызтой ӕмӕ чырыстон дины куы уыди, уӕд хӕусы ном ын уыдтӕн ныффыстой Барис. Ӕмӕ фылдӕр зындгонд у куыд цавӕр номимӕ? Хицауады зыдтой куыд Барисы номӕй, фӕлӕ ныр мӕнӕн йӕ архивтӕ иууылдӕр байгом кодтам ӕмӕ кӕмдӕриддӕр ӕй уынӕм, уым Тугъанты Махарбегимӕ дӕр ӕй йӕ ном афтӕ, уый ӕм афтӕ фыста, фыстӕгтӕ йӕм бирӕ фӕфыста Махарбег Тугъанты. Хаджи-Мурат Мугуты, уый дӕр ӕй афтӕ хуыдта. Вот ӕви уыди йӕ ном, фӕлӕ уӕддӕр мӕнӕ хицауады ном та йын уыдис официалон ном Барис. Махтарӕй Борис Александровичӕй зыдтам. О, Андрей, радзур ма нын Галаты Барисы сфӕлдыстады тыххӕй. Цавӕр стыр ӕвӕрӕн бахаста? Уый цыдӕриддӕр сты мӕнӕ ныр ирон композитортӕ, уыдон сты сӕ фылдӕр йӕ ахуыргӕнинӕгтӕ. Зӕгъӕм, Гӕбӕраты Илья, зӕгъӕм, Хаханты Дудар, зӕгъӕм, Плиты Христофор, зӕгъӕм, Зина, Жанна Юже ахызти ӕртыккаг фӕлтӕр йӕ ученик, йӕ ахуыргӕнинӕгты ӕрдӕм. Мӕ уый ныффыста Галаты Борис ирон фыццаг кӕй фӕхонӕм, ахӕм опера. Уымӕ оперӕйӕн йӕ ном у Нарт Батрадз йӕ ныффыста 1942 азы тӕккӕ хӕсты рӕстӕджы ӕмӕ вӕрд ӕрцыдис Цхинвалы хӕсты рӕстӕджы ӕмӕ же хайад истой Мӕскуыйы ӕмӕ Петербургы музыканттӕ, кӕцытӕ уыдысты эвакуацийӕ уыцы рӕстӕджы Кавказы. Мӕ уыдон фӕси йӕ къухы бафтыдысты ӕмӕ уыдонимӕ сарӕзтой симфонион оркестр Цхинвалы театры ӕмӕ равдыстой ахӕм стыр спектакль, кӕцыйӕн йӕ музыкӕ ныффыста Галаты Борис. Мӕ ныр мах ацы фестивальмӕ, ацы форуммӕ ахӕм стыр хъуыддаг скодтам, ӕмӕ уыцы нотатӕ ӕвзӕр уавӕры уыдысты, черновиктӕ уыдысты, куыддӕр сӕ ссардтам сӕ, ныффыстам сӕ, адӕймаг, дзӕбӕх адӕймаг сӕ снабират сӕ кодта. Ӕмӕ сӕ радтам мах Гергиты Валерийы оркестрӕн кӕсы исам Мариинаг филиал. Стыр бузныг сын уый тыххӕй Валерийӕн дӕр ӕмӕ ӕнӕхъӕнӕй Мариинаг филиалмӕ кӕсытӕ сӕвӕрдтой программӕмӕ ӕмӕ дыууын дыккӕгӕм июлы концерт симфонион Оркестры концерт. Симфонион оркестры Галаты Барисы цыдӕриддӕр фыстынг ӕркодта, уыдзысты уыдон Нарт Батрадз, уыдон уыдзысты Чермен. Чермен ӕвӕрд ӕрцыдис декада Уӕрӕсейы куы уыди, Мӕскуыйы декада, 1906 фыццӕгӕм азы. Уӕд уым вӕрд ӕрцыдис Чермен. Мӕ усы Чермены мидӕг уыдис Галаты Барисы музыкӕ. Мӕ ерын дӕр Асынӕгӕй музыкӕ адӕмӕн фехъусын кӕнджыстӕм ӕмӕ зӕрдийӕ хонӕм дыууын дыккӕгӕм июлы авд сахаты филармонийӕ кӕй хуыдтам раздӕр, хӕусы бынатмӕ, Мариинский театры филиалмӕ зӕрдийӕ кӕмӕндӕриддӕр йӕ бон у, хӕудон фӕхонут. Мах номӕй. Форум у наукон-практикон, загътай, концерт уыдзӕн, уымӕй уӕлдай ма цы? Уымӕй уӕлдай та уыдзӕнис стыр конференци. Хайадисджытӕ сты уыцы конференцийы мидӕг 11 дохтыр ӕмӕ профессорӕй фылдӕр. Уыдон сты Мӕскуыйӕ, Казахстанӕй, Гуырдзыстонӕй, Санкт-Петербургӕй, Инсбургӕй, ну, ноджы кӕцыдӕр фӕсарӕн бынӕттӕй. Уыдзӕн уыцы конференцийы рӕстӕджы конференцийӕн йе рдӕг рацӕудзӕнис Цӕгат Ирыстоны, йе рдӕг та рацӕудзӕнис Хуссар Ирыстоны. Ӕртӕ бон ам уыдзӕни, ӕртӕ бон та уым уыдзӕнис. Ӕмӕ конференцийы рӕстӕджы концерттӕ дӕр уыдзысты сӕхи музыка, музыканттӕ чи сты, уыдон сты фольклорон музыканттӕ. Ӕмӕ сӕхи музыка дӕр равдисдзысты. Уый та уыдзӕнис дыууын фыццӕгӕм июлы национ библиотекӕйы мидӕг. Фыццаг конференци байгом уыдзӕнис, форум вообще йӕхӕдӕг дӕр байгом уыдзӕнис дыууын фыццӕгӕм июны национ библиотекӕйы 10 сахатыл. Дыккаг бон форумӕн уыдзӕнис СОИКСИ-йы институты, уый дӕр уыцы рӕстӕджы, ӕмӕ уым дӕр йӕ дыккаг хай ацӕудзӕнис уым. Ирӕй хуыцаубоны кадджын уавӕры байгом кӕндзыстут. Стӕй иннӕ бон та уыдзӕн наукон хай. Уым ам дӕр наукон хай бирӕ уыдзӕни. Докладтӕ бацӕттӕ Докладтӕ же бирӕ уыдзӕнис. Зоннӕй уыдоны хсӕн ды дӕр дӕ дӕхи докладимӕ. Уый тыххӕй ма бӕлвырддӕр радзур. Мӕнӕн мӕ тема хуыйны «Цифровые технологии в вопросах сохранения фольклорного наследия». Уый нысан кӕны, цы Галаты Барис кӕй фӕтымбыл кодта ирон зарджытӕ нӕхъӕн Ирыстоны ацырдыгӕй дӕр ӕмӕ фаллаг фарсы дӕр. Уыдон фыст ӕрцыдысты уыцы рӕстӕджы фонографыл. Ӕмӕ фонограф уый ахӕм мигӕнӕн у, механикон фыст кӕй кодта лӕджы, адӕймаджы хъӕлӕс ӕмӕ зарӕг. Ӕмӕ мах та йӕ сарӕзтам афтӕ, цӕмӕй йӕ бон уаид фехъусын ныр хуымӕтӕджы мӕнӕ куыд ӕй хонын, пластинкӕйыл дӕр, дискыл дӕр ӕмӕ компьютер дӕр. Мах уыцы хъуыддаг бакодтам ӕмӕ бирӕ дискытӕ рауагътам. Уӕлдай та дискыты йеддӕмӕ интернеты сӕ баппӕрстам уыцы зарджытӕ ӕмӕ сӕ радтам ансамблтӕн, радтам сӕ коллективтӕн, кӕцытӕ уыцы зӕронд ирон зарджытӕ, Уастырджийы зарджытӕ дӕр ис, Хуыцауы зарджытӕ, Нарты кадджытӕй дӕр бирӕ зарджытӕ ис, кӕцытӕ уӕртӕ зарыдысты стӕм ӕнудӕсӕм ӕнусы зӕрӕдтӕ. Уыдон ма баййӕфта Галаты Борис ӕмӕ сӕ ныффыста. Ӕмӕ афтӕмӕй махӕн нӕ бон у ныр адӕмӕн уыдон балӕвар кӕнӕм, цӕмӕй дарддӕр нӕ фӕлтӕр зона сӕ фыдӕлтӕ куыд зарыдысты ӕмӕ цы зарыдысты. Ӕмӕ ныр хуссарварсмӕ кӕцы хай ахастат, уым та цы уыдзӕн? Хуссар фарсмӕ кӕй ахастам, уым уыдзӕнис так, хуссар фарсмӕ тӕккӕ зӕгъдзынӕн. Уым дӕр ӕвӕццӕгӕн наукон. Уым, да, уым дӕр уыдзӕн наука, да, уым дӕр уыдзӕнис наука, фӕлӕ йӕ темӕтӕ бирӕ сты. Йӕ ныр концертӕн йӕ дих сты темӕтӕм гӕсгӕ. Йӕ ныр иу темӕ у «Наследие Галаева в контексте современного искусствознания и художественной культуры горских народов». Уый ардгей байдайдзӕнис, ма уыдзӕн ахӕм мероприятие, этот, ну, ахӕм темӕйы уыдзӕнис. Стӕй дарддӕр проблемы эпоса и исторического фольклора уый дӕр ам уыдзӕнис Дзӕуджыхъӕуы. Стӕй Галаев вопросы современной органологии и органофонии. Уый дӕр ам уыдзӕнис. Зонын ма ӕмӕ программӕйы ис кинонывтӕ дӕр дзы кӕй ӕвдисдзысты. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый алчидӕр ӕй зоны, стыр ирон адӕмӕн се стырдӕр фильм кӕй хонӕм мах Фатимӕ, фарон дӕр мӕнӕ дзырдтам уӕ студияйы уый тыххӕй, уымӕн йӕ музыкӕ фыст ӕрцыди Галаты Барисӕй, ӕмӕ уыцы музыкӕйы зарджытӕ кӕцытӕ сты, уыдонӕй бирӕтӕ хицӕнӕй хицӕн зарджытӕй рацыдысты, ӕмӕ хицӕнӕй та кӕмдӕр цыдӕр ну, выпусктӕ рацыдысты чингуытӕ. Ныр мӕнӕ ноджы рацыдис ацы чиныг, кӕцы иуылдӕр сӕ бафтыдтой Борис Галаев, песни и романсы на стихи Коста Хетагурова. Как раз ӕй бацӕттӕ кодтам мах ацы форуммӕ. Уый зонмӕ хӕрзӕрӕджы бацӕттӕ кодтой. Мӕнӕ знон, знон, знон бацӕттӕ кодтой, ӕндӕрӕбон фӕзынди уыцы хъуыды. Кӕмӕ фӕзынди? Йӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд Джиоты Аланӕн, уый фӕцӕттӕ кодта адон ӕмӕ стӕй аскъуыддзаг кодтам, цӕмӕй йӕ рауадзӕм ацы чиныгы. Ӕмӕ Стыр бузныг стӕм. Мӕн фӕнды зӕгъын ацы стыр хъуыддагы тыххӕй бузныг Битарты Вячеславӕн, кӕцы зӕрдейӕ райста ацы стыр хъуыддаг ӕмӕ йӕ ахъуыды кодта, цӕмӕй нӕ Ирыстон базоной айдагъ алырдыгӕй, алырдыгӕй дӕр. Уымӕн ӕмӕ Ирыстон у фыццаг, ӕуцы фыццаг у, кӕм ныффыстой, кӕм фыст ӕрцыдысты Кавказы, мӕ ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы ацы зӕронд фыстытӕ, мӕ кӕм, кӕм сӕ бахъахъхъӕдтам, уыдон. Мӕ чиныг дӕр фыццаг рацыдис, иннӕтӕ, иннӕ адӕмӕн стӕй фӕстӕдӕр рацыдысты. Осетинские народные песни это Иу фыццаг чиныг ахӕм, стӕй разылдысты кабардинтӕ ӕмӕ чидӕртӕ, ӕндӕртӕ, ӕндӕртӕ. О, мӕн ма ноджы фӕнды зӕгъын бузныг уыцы организацитӕн, кӕцытӕ нын ӕххуыс кӕнынц ацы форумы ракӕнын. Уый у СОИКСИ, йӕ директор Залина Канукаты. Уый у хицауады сӕрдары хӕдивӕг Азымты Иринӕ, кӕцыйӕ тынг райста зӕрдӕмӕ ацы хъуыддаг ӕмӕ йӕ загъта, персоналон къухдариуӕг ын кӕндзӕнис ӕмӕ йын кӕны стыр бузныг ын уый тыххӕй зӕгъын. Уый дӕр дзы архайдзӕн, уыдзӕн форум? Уый дӕр, ну, мӕн фӕнды, цӕмӕй уа хонӕн гӕххӕттытӕ сын лӕвӕрд ӕрцыдысты. Город Владикавказы администрацийӕн дӕр мӕн фӕнды зӕгъын бузныг, уымӕн ӕмӕ мӕн ацы чиныгы мидӕг уыдон райстой хайад нӕ, фӕлӕ чиныг сӕ къухӕй рацӕудзӕнис, адоны хардзӕй рацӕудзӕнис основоположник осетинской музыки, ай у биобиблиографический справочник Галаты Борисы тыххӕй. Бамбӕрстон. Чингуытӕ ис, кинонывтӕ дӕр равдисдзыстут. Ер мӕнӕ фӕсарӕнтӕй чи рбацӕудзӕн, бирӕ сты, гас дуне ӕрӕмбырд уыдзысты. Уыдон дӕр Галаты Барисы зонынц, цы цӕстӕй йӕм кӕсынц? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдон уыдонӕй ӕмбарынц, уыдонӕй ӕмбарынц, цы едыни, цы нысаниуӕгини Галаты Борис кӕй ӕртымбыл кодта. Уый бӕрзвӕццӕгӕн нӕ ныр куыд мӕнӕ композитор ӕмӕ куыд музыкӕйы фыссӕг, фӕлӕ куыд фольклорист, кӕсы бахъыг кодта йӕ фыдӕлты культурон фольклор ӕмӕ йӕ фӕлтӕрӕн сӕмӕй сӕ байуара мӕ радта. Мӕ сӕмӕй ашы методикатӕ кӕсыты Галаты Барис ӕртымбыл кодта мӕ сарызта мӕнӕ ашы аналитический нотация кӕй хонынц. Ӕушы аналитическая нотация у учебник, ахуыргӕнӕн чиныг ӕппӕт фольклористтӕн ӕнӕхъӕн бӕстӕйы мидӕг ныртӕккӕ ахуыр кӕнынц. Мӕнӕ профессор академик Мациевский кӕсы Дженис ашы форумы ну сӕрлӕвӕг. Уый уый афтӕ журы мӕнӕн дам ашы чиныг у настольная книга. Я это кумкуме зӕгъдзӕн сдам хамӕ ахуыр кӕнын мӕ ученикты. Ахӕм чиныг нырма нӕ уыди, мӕ рӕсыдис. Ӕрзагътам Галаты Барис у Цӕгат Ирыстоны композиторты скъолайы бындурӕвӕрӕг. Фӕлӕ дӕм куыд хъусын, афтӕмӕй зӕгъӕн ис ӕмӕ газ... Нӕ афтӕ цӕмӕ дих кӕн, нӕдӕр Цӕгат, нӕдӕр Хуссар сӕ нӕ дих кӕнын. Уыдон сты ирон композитортӕ. Мӕ кӕй банымадтам, уыдон ӕз ӕй нӕ зыдтон, мӕ мын ӕй раджы загътой ахӕм ныхас. Ирыстоны композиторон скъола фыццаг бынат ахста советон хицауады рӕстӕджы. Сӕмӕ хӕумӕ. Уымӕн ӕмӕ ахӕм адӕймаг уыдис, кӕцыйӕ рацыдысты иннӕ композитортӕ. Ӕвӕццӕгӕн, рӕстӕг дӕр афтӕ уыди. Йӕхӕдӕг ахуыр ӕрцыдис Петербургы, стыр тынг ахуыргонд лӕг уыдис. Бирӕ сахуыр кодта, мӕ иннӕтӕ сахуыр кодта, мӕ фӕсхох сӕ рахизын кодтой асырдӕм. Ер Андрей загътай, Барис ӕрхъуыды кодта йӕхицӕн йӕхи методикӕтӕ. Йӕхи методикӕ нӕ, уыдон методикӕ Гиппиуса ӕмӕ Галаева сты. Методика Гиппиуса, аналитическая нотация Гиппиуса, значит, она является основным методом по формированию вот этих фольклорных этномузыкальных записей. Галаты Борис ушы методика Сногӕй кодта, мӕ спайдаджы кодта ашы чингуыты фыстыты мидӕг. Ер наукон форум куы фӕуа, уӕд цавӕр хатдзӕгтӕм ӕрцӕудзыстут? Цы уыдзӕн сӕйраг хъуыды уый фӕстӕ? Сӕйраг хъуыды уыдзӕнис, цӕмӕй ашы форумӕн йӕ сӕрд дарддӕр цӕуа ӕмӕ уа алыазон нӕ, ну чи зоны афӕдз дыууӕ азы мидӕг ахӕм кӕной. Цӕмӕн зӕгъын, чи афтӕ, уымӕн ӕмӕ чи зоны фольклор йӕхӕдӕг нал баззади уыйбӕрц нӕдӕр махмӕ, нӕдӕр нӕ сыхӕгтӕм. Уымӕн мӕ уый уже хъӕуимӕ, хъӕутӕ сӕфынц мӕ фольклор дӕр сӕфы. Фӕлӕ чи йӕ хаста ӕмӕ уыцы скъола чи баззади, уыдон. сты, хӕусы стыр композитортӕ сты. Уымӕн ӕмӕ махӕн нӕ ирон композитортӕн сӕ цыдӕриддӕр сӕ произведенитӕ хӕудун адӕмы исынч, адӕймагы зӕронд адӕм цыдӕриддӕр бахъыг кодтой хӕусы фольклорӕй исынч. Мӕ уымӕ гӕсгӕ аразынч ныры нӕуӕг произведенитӕ. Бамбӕрстон. Андрей, бузныг, абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, ӕнхъӕлдӕн наукон форумы тыххӕй ма ноджыдӕр хъусын кӕндзынӕн. Бузныг, кӕй уыдтӕ абон. Бузныг. Телевизормӕ кӕсджыты зӕрдыл та ӕрлӕууын кӕндзӕн, абон нӕм уазӕгуаты уыди Аслан-Гирей Галатийы номыл культурӕйы фонды разамонӕг Гӕбӕраты Андрей. Ныхас кодтам хӕххон адӕмты традицион ӕмӕ аивадон культурӕйы проблемӕты тыххӕй цы наукон форум сараздзысты нӕ республикӕйы, уый тыххӕй.